Ya gaw, Kachin Slapstick kaning rai byin wa ai lam ngu ai hpe tsun rawt wa sa na re. Majan ten hta anhte gaw, hpa baw majan rai tim anhte n koi ai. Anhte ginra madu re ai majaw, ginra kaw tawt lai ai, Amyen mi rai rai, Mawa mi rai rai, Japan mi rai rai, Inglik mi rai rai, anhte gaw dai hku tinang a ginra madu re ai majaw, si hkam nna, makawp maga ai mi re. Japan hpe mung ndai zawn re na, anhte manu mana jam jau hkam nna, kadai pyi n gasat gwi ai, Japan hpe anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni shagrawt kau ai hte, Japan ni hpe gawt kau ai. Dai hpang shanhte myit hta hpa baw hprang pru wa ta nga yang e, ndai hku rai yang gaw, anhte ndai ga madu re ai majaw, anhte gaw ahkaw ahkang kaba, anhte tsun shaga hkat ra na sai, ngu nna, shanhte shawng nnan dai Japan hpe lagawt kau ai hpang e, htu, India de bai wa na, du kaba ni hpe mungga htet dat ma ai. Grau nna gaw, du kaba Kumje Tawng re ni hpe, nanhte htaw nang e du jang, anhte gade shakut ai lam nanhte ma chye sai re. Dai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, masha ni hte gaw n mai bung ai, ahkaw ahkang kaba lu ra ai. Dai hpe atsawm sha tsun dan mu lu, ngu nna htet dat ai hku rai malaw ai. Shaloi jang ra du kaba ni mung, du kaba Kumje Tawng ni, Zaw Jun ni, Meja Shan Lum ni, i dai ten na ningbaw ningla shanhte gaw hpyen dap kaw mung lit la ai ni re majaw, htaw nang dai ni wa tsun rai nna, dai kaw na shanhte myit hpang mat wa ai hku re. Ya ngai shawng kaw tsun lai mat wa sai hte maren, ndai anhte a shakut shaja ai lam hpe e, Sanli Tsaw Baw wa mung, atsawm sha chye na ya ai hte, 1947 ning hta lahkawng lang masum lang shanhte hkrum ma ai. Dai hta hpang jahtum shanhte sa ai sai gaw, Major Melton ngu ai wa a jip ga hte Sanli hkaw de yu wa na, Jinghpaw du salang ni, ne byeng du ni ngu ga le i, dai ni shanhte dat ai, lit jaw dat ai ni, marai sanit matsat ram sa ma ai, dan na Sanli Tsaw Baw kaw wora, Major Melton ni ma lawm rai na, shanhte sa tsun ai gaw, Tsaw Baw mung re, dai ni kaw na gaw, nanhte Jinghpaw amyu sha ni, nanhte a buga hpe nanhte asan sha up lu sai, ngai hku na mung, dai hpe myit hkrum ai ngu ai lam hpe e, myit hkrum ga sadi lakmat htu ya, dai laika ya nga ai. Anhte labau hta hkrak sha nga ai, laika htu da ai mung nga ai. Dai kaw na, ga kata na ga si ni i hta e, mana tsun ai hte maren, coexistence ngu ai re majaw, anhte ndai budget hte seng na gaw shi hpe hkungga lara naw di nna, kaga lam mahkra gaw, Jinghpaw ni galaw maw na, ngu ai dai a majaw e, 1947 ning, December 9 ya shani kaw na, anhte kaga ga rai sai, ngu ai hku na e, lakmat htu shagrin nna, Kachin Slapstick ngu nna ndau shabra dat sai hku re. De shawng kaw gaw, Kudawng Slapstick hpe gaw, 1946 ning, Japan dang nna, Japan dang ai hpe shanhte ra ga de mang manau galaw ma ai. Dai manau nau ai shani, January 16 shani kaw na, Mandung kaw rung mung hpaw, Kachin Kudawng Stick Asuya ngu na nan asuya hpaw hpang na nga mat wa sai hku re. Ya, Kachin Slapstick nga jang chye na ra ai gaw ndai lahkawng re. Kachin Slapstick ngu ai hta, Sanli Kachin Slapstick mung lawm ai, Kudawng Kachin Slapstick mung lawm, dai lahkawng hpe Kachin Slapstick ngu na chye na da ra, n rai jang e, lang lang gaw Kudawng Kachin Slapstick ni e shingam kau da wa re, n rai na matu dai, anhte Kachin Slapstick ngu hta dai lahkawng lawm ai, dai hpe Kachin Slapstick re, dai hpe anhte chye na da ra. Rai na ndai, 1948 ning shanglawt lu wa ai hpang hta gaw, ra lata galaw ai shaloi gaw, grau nna lata lawm ai gaw, ndai Sanli Slapstick na ni gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni yawng a dat kasa ni hku na lata lawm wa masai re. Rai timung, shawng nnan na lak hta gaw shara lahkawng na shalawm ma ai. Nang Sinli sub-state de na gaw, dai ten na ramma hpaw n rai nga ai, Sara Lashi Gam i dai wa hpe e, shanhte kasa hku na lata, Lera daw na gaw Zauba ngu wa hpe, Wanje Zauba hpe, ndai shan lahkawng gaw, le Myen ni kaw sa ai kaw 47 ning nna, tai pyu pyi pyu lut daw ngu kaw, dat kasa hku dat ai ni rai ma ai. Rai timung, 48 ning kaw na bai lata daw gaw, nang lahta daw na ni hpe grau na bai la wa ai majaw, 48 ning kaw shawng nnan na lara lata poi galaw ai ten hta gaw, lahta daw na ni kaw na dai mi yet tsun ai Lashi Gam gaw wun ji byin wa ai. Yawng a malai rai sai le, shi nga timung, Lera daw kudawng ni na mung lawm re hku na, Kachin ni a malai hku na, asuya kaw lawm nna, wun ji byin wa sai re. Dai hpang e, bai galaw ai ni hta gaw, wun ji Zau La, bai lata hkrum. Anhte lata ladat hta gaw, Kachin sub-state hta gaw, Nabeng du ni gaw, ndai lak gaw, dai wa rai sai nga jang, ngut sai. Dai wa hpe le le dat dat jang shi gaw, Sam Mung Suya gaw, ndai wa gaw hpa baw lit la ngu na wun ji masat la ai, dai hku re. Ngu mayu gaw, dage ndai self determination anhte hpring hkra lu ai hku re, anhte kanra hta. Dai zawn re hku na hkawhkang nga na, woi awn lai wa sai re ngu ai hpe, ya kashu kasha ni atsawm sha dum ra. Rai jang gaw, shara lahkawng ndai hpe pawng nna, Kachin sub-state ngu ai lam hpe grau nna shangang shakang ai labau sara wa hku na gaw, Sam laika ka sara, shawng de gaw, shi gaw ndai Tawngji Daksu kaw na labau sara, history, pamokha re. Hpang e gaw shi Payap University kaw bai sa galaw rai na nga ai Professor Hkam Maung gaw lahkawng ka da ai. Langai mi gaw Kachin sub-state hpe recognize galaw ai. Langai mi gaw Kokang sub-state. Ndai lahkawng hpe e, laika buk langai hku na, Kachin sub-state and Kokang sub-state ngu laika de hpe English hku shapraw da ai. Laika de gaw anhte matu hkrak dik ai labau rai sai. Anhte ya majoi tsun nga ai n re. Dai hpe tsun yang galoi mung Myen hpyen dap gaw n hkap la ai, tsun na pyi n kam hkam ai. Rai timung, labau teng malai lam. Labau ngu gaw, kaja wa mabyin ai hpe masu ai tsun ai re ngu na labau sara ni gaw tsun ai le, i, as it is nga le. Byin ai rang byin ai, n byin ai rang n byin ai dai gaw, anhte byin nga ai. Dai hku nan byin lai wa sai re majaw, dai hku sha tsun ra. Dai hpe matut nna shagrin mat wa ra. Dai hpe e, htawm hpang na, matut nna lit la na kashu kasha ni gaw ndai tsawm sha chye na rai na re ngu hpe tsun dan mayu ai hku re. Rai jang gaw, anhte a na mungdu ni gaw mahkra mana tsun lai wa sai hte maren, Ngebyeng du mahkra 65 nga ai. Lera Kudawng ra de na ni gaw Dek du 26 nga ai. Ndai ni gaw, dai kata nga ai ni gaw, anhte Kachin sha n re le, dai kaw nga ai Sam, Palawng, Mawa mahkra gaw anhte a du ni a up hkang ai kata, shanhte nga ai ni re. Dai majaw, anhte na gaw Kachin du ni, Jinghpaw du ni nga tim, dai du ni gaw Mawa da, dai mung masha mahkra hpe i, dai kaw na Ruti masha ni mahkra ntsa e daru magam lu ai ni re, ngu ai hpe anhte chye da ra ai. Dai majaw, anhte gaw tara shang ai, anhte a Kachin sub-state hpe e, anhte gaw gap lu ai ni re ngu ai hpe e, chye hpa majaw dai hku byin wa ta ngu ai hpe, hpang na chyi mi ma tsun dan ra ai. Ya ndai kaw e shanglawt lu wa na shaloi gaw, anhte Kachin ni na gaw moi gaw no limit le, kaba ma kaba. Kaba ai majaw, gade ram dam ai ngu ma anhte n chye, anhte gaw sumla ma n chye soi, mayan ni ma n chye soi. Anhte a lam anhte gaw kaba dik ai mungdan ngu hku, ya na Mawa mung mung anhte na re, u de Gala mung de anhte na re, ndai de mung, le, kata kaw na lahta de gaw anhte na re ngu hku sha anhte chye na da le. Rai timung, Myen ni gaw, Budaw hpya lakhtak na shanhte mat tan hku nga jang gaw, anhte Kachin mungdan, Jinghpaw mungdan hpe kihki rahta tai ngu ma, tai kaba, shanhte ma n du ga ma ai Myen ni, dai ram kaba ai mungdan re ngu, ndai mahkra gaw, ndai mungmyit sinli ga du hkra lawm ai, de mungmyit kaw du hkra lawm ai, anhte gaw Kachin ngu ai Jinghpaw mungdan kaba kaw e nga taw nga ai ngu hku sha anhte chye na ai. Dai hku rai na, shanglet la wa na jang gaw, Kachin State ngu ai hpe masat ga ngu na, Panglung ga sadi hta ma lawm chyalu re majaw, dai masat wa na shaloi she, gara kaw du hkra masat na ngu jang e, mungmyit sinli ga na ni gaw, anhte yawng gaw, anhte gaw Kachin State ngu ai hku na, nang anhte mahkra dai Kachin State ngu ai hku lawm na re ngu ai hku tsun taw sa. Tsun taw jang she, dai ten na mungdu rai nga ai Stevenson gaw, gara hku tsun wa ta nga, nanhte dai hku rai sa i, nga jang e, ya, Samtsaw bawa ni hku na mung loi tsun wa na ma ai nhten, kai na grau nna gaw nanhte htaw ra, mungkawng munyin de i, pra de mung, Sam ni ram ram law ai gaw, dai ni mung, nanhte zawn re bai hpyi wa jang, gara hku di na, nga ai hku rai nga. Dai hpe Jinghpaw du salang ni bai sawn yu yang mung, jaw ai zawn bai nga ai le i. Dai jang gaw, nang de mi na mung coexistence hku na, Samtsaw bawa hte rau nga ai, nanhte dai hku naw nga yang, mi manu na kun, nga ai ga dai mung, jaw na zawn nga, htaw ra de mungkawng munyin na Sam hkyeng ni mung, hkawhkang tam bai hpyi wa ngu dai ni hpe sawn yu na she, kaning n chye di ai majaw, ya na, Jinghpaw mung ra hpe masat kau na, anhte gaw nang de na ni gaw, dai hku naw nga yu na ga ai. Rai timung, anhte a mungdaw, mungdan ngu ai hku na, anhte gaw Kachin sub-state, sub-state ngu ai hku, anhte nga na ga ai, ngu na myit shadik la kau ai hku rai nga. Dai hpe gaw anhte labau hta grai hkyak ai, hpa majaw ngang htawm hpang de, anhte a Jinghpaw Wunpawng mungdan ngu ai hpe, htaw ra de kayat na kun, n kayat na kun ngu ai dai. Anhte myit masin gaw mi kaw na langai sha re ngu taw, Kachin Land hku na nga mayu ai re wa she, dai ten na, English Stevenson wa e dai hku tsun ai majaw, anhte du salang ni dai hku yau kau ma ai, ngu ai, dai majaw Kachin sub-state ngu ai byin wa ai re. Anhte gaw dai hpe moi kaw na Sam mung galoi mung n nga, mungmyit sinli ga ngu na he tsun ai. Anhte a dai hpe ya, nkau kau gaw Sam mung Sam ga sa nga jang, anhte na hta kachyip n na ra ai hku rai nga, Sam ga mung n re ndai. Sam mung ngu ai chyawm gaw, 48 ning na shanglawt lu wa ten na e, gan shamying kau ai majaw, Sam mung ngu gaw, Sam ga gaw n re, Jinghpaw ga he re, ngu ai dai hpe, anhte gaw dai hku hkam la ai hku re. Dai majaw shanglawt dam mung, Sinli kaw he shawng hpang ai gaw, Hudung ngu shara gaw, shanglawt dap shawng hpang ai re. Dai kaw na she, Htura ga de majen chye mat wa ai she re. Ndai hku rai nga, ahkyak shanglawt dap a matu mung, anhte mungmyit sinli ga gaw re. Ya na Sinli a kaw na mai 7 matsat ram sha tsan ai, Hudung ngu gaw shawng hpang la ai re. Dai gaw, dai hku re ngu hpe, anhte labau hku na hkrak sha matsing da ra ai hku rai nga. Dai hku na, Stevenson wa dan ngu kau njaw ya, labau sara dinglang kau mi gaw, Stevenson e katawng kau na zawn ngu ai nga hku rai nga. Rai timung, dai ten na myit yu ai lam ni mung gaw jaw ai le i, anhte ma shi a ga madat mat ai ni ma loi nga ai, dai ten de gaw rai hkum la mu nga hku rai nga, shanglawt rai hkum la mu. Nanhte gaw layang ga na ni zaram ma n chye ai, sara ni gaw grai zen ai, nanhte hte 5 ning 10 ning naw nga na, shanglawt jaw na ngu ai hpe, Aung San a namhkyu hta lawm mat nna, dai la ai majaw ya, anhte mungmyit sinli ga mung nang Sam mung de lawm mat ai zawn zawn rai na e, rai mat wa ai re. Labau ndai hpe anhte mazing nna, htawm hpang de gara hku galaw na, ngu ai ndai hpe anhte matut nna, hkaja ra na re, matsing da ra na re, woi awn galaw n-gun dat ra na re, ngu nna, ngai tsun mayu hku re. Dai wunji lakhtak hta gaw, anhte mungmyit sinli ga gaw myit tsun hte re, wunji Zawla, Maran Zawla, Maran Zawla a hpang e, shi gaw lahkawng lang tam lahkawng galaw ai. Dai hpang na, ra lata poi bai galaw ngu na, re shaloi gaw, pung tsit, pung hkying, pung hpraw ngu na lahkawng, wunji tang shan ai mahtang lahkawng rai mat ai. Dai kaw Shingjawng e kaw e, wunji Zau Lat ngu ai 84 na wa lu mat ai. Lu mat ai rai timung, 62 ning hta, Ne Win gaw ana bai zing kau i, daru magam zing kau majaw shi mung htawng kaw rai mat na, na a gaw n lu galaw mat ai hku rai nga. Dai kaw na gaw, anhte yawng chye hte maren, 1962 ning kaw na gaw, hkawhkang mahkra gaw hpyen dap ai, Myen e n tara ai hku zing la kaw na, anhte rawt malan ai lam ni galaw wa ra ai, kaja wa mung tatut galaw nga ai, matut na mung galaw ra ai, ndai ni hpe anhte re lam hpe gaw nau n tsun ra na sai, dai gaw i, dai ni du hkra anhte naw n-gun dat nna galaw nga ga ai re, ngu ai hpe, anhte matsing da ra na re. Ya, 1960 ning hta gaw KIO ngu hpe Lashu kaw e hpang sai. Lashu nga tim kaja wa gaw Sinli kaw na salang ni shawng nnan ndai tung hpe galaw hpang nna KIO ngu ai hpe komiti hpaw kau dat ai hku rai nga. Dai hpang gaw, 1961 ning March shata hta gaw gumhpraw ra sai le i, dai she gumhpraw ra ai, dai majaw ban sa hpya ai, dai shawng gaw February 5 hta gaw KIA dap hpe hpaw hpang ai, ndai labau ni gaw anhte laika ni hta magai ka da sai re majaw, anhte yawng chye na re. Ning rai nna, anhte a Wunpawng mungdan hta e mung myit sinli ni grai ahkyak ai hku nna lawm nga ai ngu hpe yawng gaw chye da ra ai hku rai nga ai. N rai jang, anhte gaw garan ginhka re ni galaw jang, anhte shawng lam hta e adawt la ai hta hkawhkang ni machyi wa na re hpe tsang ra ai ngu hpe myit dum shangun mayu ai hku re. Mung myit sinli ga na nga ai Wunpawng sha ni a shawng lam gara hku ngu ai de hpe madung hku ngai tsun na re ai. Rai timung, dai tsun ai jai, Htura kanu mungdan hte i anhte Wunpawng sha ni yawng hte seng ai lam mung gaw lai lawm ra na re. Ya, myit tsun ai hte maren anhte mung myit sinli ga hta gaw, anhte wang lu wang lang, anhte shara kaw, anhte du ni kaw na lata nna, Sam mung asuya de shang lawm ai ladat hku na, anhte lai wa sai ten hta lawm lai wa sai re. Rai timung, 62 ning, Ne Win wa hpyen kaw na, zing kau hpang kaw na gaw, anhte du ni gaw, mahkra ahkawhkang dawm kau ya ma ai, nkau mi hpe gaw rim rawng kau re hku rai mat wa ai hku rai nga ai. Dai majaw, anhte ahkawhkang ndai ni hpe shamat kau ya ai madung gaw, Ne Win woi awn ai hpyen dap asuya re. Ya anhte dai hpe bai gaw gap la na matu, shanglawt hpyen dap ngu ai hpe hpaw hpang nna, shawng nnan na shanglawt hpyen dap gaw, Sinli Hudung mare kaw hpaw hpang nna, dai hpang gaw Model Brigade ngu ai, First Brigade re hku rai nga, Model Brigade hpe hpaw hpang ai. Model Brigade hpaw hpang nna, dai shaning jang, Jinghpaw mung de lu lai shang mat wa ai. Lai shang mat wa ai kaw na gaw, htaw de gaw, Second Brigade, Third Brigade ni i lu hpaw hpang mat wa re hku re. Ya gaw, Brigade matsat du hkra rai taw nga sai re. Ndai anhte a mung myit sinli ga kaw e Brigade ndai hpe Sam ni mung achyaw atsang ai lam nga ai, bai nna Myen gaw grau na kabu gara dai hpe achyaw re majaw, mi gaw tapa mali rai nga, tapa mali dai hpe htawt kau, Shwili hka wora hkran du hkra nanhte udi hkum mi pyi n ga ai gawt kau na, ngu na, amyu myu hku shatsang ma ai. Rai tim, anhte mung masha gaw galoi mung dai hpe ja ja sha, shanglawt hpyen dap ni hpe mung tsun taw nga, ndai kaw na galoi mung n mai htawt ai, ndai Foot Brigade gaw, ngu na, mung masha a nsen gaw dai hku shapraw ai, gaja wa mung myit hta dai hku ra sharawng ai hte e, dai ni du hkra grin taw nga ai, ya gaw grau pyi law wa sai ring nga, moi ning kaw na majan byin wa kaw na, 6 Brigade du hkra anhte bai hpaw la rai na, anhte a hkawhkang de gaw gap la na matu shakut nga ga ai re. Anhte masha gaw, nau gaw n law jat wa ai hku rai nga, n law jat wa ai ngu hta amyu myu hku re, anhte yawng chye hte maren, Myen wa gaw anhte hpe nang hpam hte shamyit ai majaw, nang hpam lusha, i dai lusha ai majaw, dinghku de gang ai ni n de rai na, anhte jat ging ai ram n jat mat ai. Nambat lahkawng ngu na hta gaw, 1958, 59 kaw na hkaw wa du wa woi awn ai hte, hugawng ga de mung woi maden sa wa ai majaw, htinggaw ni ram ram dai de htawt mat wa ma ai. Kahtawng shagu ngu na kaw na lawm ai. Dai de majaw gaw, anhte kaw mung masha n-gun gaw tsawmra yawm mat wa ai ngu na mai tsun ai. Rai timung, dai ni gaw dai ram nau n shai ai hku re, grau nna ahkyak ai gaw dai nang hpam lusha hte Myen wa shamyit ai ndai gaw, ram ram katut sha nna dai ni anhte ram ram n-gun yawm taw nga ai hku rai nga. Dinghku de gang ai ni n de mat ai, dai nang hpam lusha ai majaw. Dai majaw dai ni anhte n jat wa ai zawn rai taw, ra de, maga mi de gaw, Sam palawng ni gaw, majan mung ja nna n gasat ai hta n-ga, shanhte gaw dinghku de wa jau nna, htinggaw mi hta gaw, ma manga hte jahku shi lapran ram, shanhte shangai jat nga ma ai. Shing nga jang gaw, shaning 45, 50 nga jang gaw, manu mana shai mat wa hku rai nga. Shara ni gaw, shanhte gaw grau law wa, anhte gaw n jat wa, bai na laika hpaji sharin ai mung, anhte gaw grau nna myu de laika hpaji sharin ai ni bai rai rai jang, htaw bum ga ai, anhte mare ni gaw yawm mat wa, masha chyarang yawm mat wa dai hku byin taw nga ai hku re, dai hpe anhte mung myit tsang taw nga ai. Dai majaw ya, democracy nga wa jang e, anhte gara hku gaw gap la na, anhte gaw masha n-gun hte she shingjawng ra ai rai re majaw, anhte gaw dai hte sha mung n mai, political rights ngu mung masha right i, anhte substick ngu na jum da ai dai kata kaw e anhte naw shakut la ra na re ngu hku mu mada ai. Yang gaw, gasat di la na hku nga sa i nga jang mung, hpyen dap n-gun hte i, anhte gaw law ra ai rai. Dai majaw, anhte hkrai mung n-gun n rawng na re majaw, hpyen dap kaba hte htawra hte gaw ayan matut nga ra ai, ngu ai hpe anhte chye na. Nna ndai KDA ngu nna, 1991 ning hta garan prut mat wa ai ten pyi, mung masha ni gaw grai myit n pyaw ai hku rai nga, shanglawt dap kaw na garan pru wa, ninghkap ai, yawng hkra gaw dai hku n mai garan ai ngu hpe, ja ja, mung masha ni jum taw majaw dai ni, shanglawt dap gaw, n wai mat ai sha n-ga, grau pyi law wa hku rai nga. Mi, na Foot Brigade hta grau pyi law mat sa. Mi gaw masha n-gun 1000 jan sha re, ya gaw masha n-gun 3000 ram rai mat wa. Ndai hku na, mung masha nan dai hpe ra taw nga ai re majaw, htawra ni mung n kam nngai, n mai ngu ai hku rai nga, KIO ni mung sa lan sa ya ra hpyen dap dai. Dai hku na, anhte matut mahkai rai na, Jinghpaw mungdan hpe gaw gap nga ai ni re. Rai jang e, gara hku di na, gasat nna sha mung n mai ai ngu hpe anhte ma moi kaw na chye na ai. Rai jang, mung masa hku na gara hku galaw na ngu ai hta, anhte gaw danglu ai daram, anhte hte rau nga ai Sam ni, palawng ni hte matut mahkai na galaw nga ai. Dai majaw ndai Shan State Constitution ngu ai ka lajang ai hta, anhte nan mung sa ga, ngai ma shang lam nngai. Dai na, FCDDC kaw na e ka ai dai hta, anhte shang lam nna, dai hta gaw, anhte a nsen ni ma lu shalawm ai. Shanhte ma dai hta gaw, Kachin Sub-State hpe recognize galaw ai hku re. Kachin Sub-State, awm dawm n re timung, anhte a shara gaw anhte full autonomous lu ai hku rai jang gaw, anhte ma myit hkrum ai, ngu ai hku na i. Anhte Kanara hta gaw, anhte lata ai masha hte up hkang na ngu ai zawn re ni gaw, lama wa dai hpe anhte lu shagrin mat wa jang gaw, anhte hkawhkang gaw n sum na re, ngu hku na anhte shang lawm nna sa taw nga ai re. Dai hpe e, Assam party ni yawng ma chye na ma ai. Rai timung, dai hpe Myen wa gaw jahten amyu myu e, Assam nan RCSS gaw, nanhte Sam mung hte re majaw, Sam gaw mahkra chyum ra ai, Jinghpaw ngu hpawng na nga na, nga ai zawn zawn re ni i galaw nga ai. Rai timung, moi na salang ni chye na ai labau nga ai re majaw, anhte gaw, anhte rau nga rau re ni gaw, anhte a shara gaw anhte hkawhkang hpring hkra la na, ngu ai dai hpe e, madung tawn na sa wa ai ladat langai mi re. Bai kaga langai mi hku na gaw, anhte upade hku na, legitimacy hku na, gara hku sa wa na, ngu ai hta, ram ram myit yu na, anhte mung machye machyang lu ai ni kaw san la ai lam mung galaw ai hku rai nga. Ya, anhte KIO kaw na mung ndai Samaja ha ngu ai hpaw wa ai hpang e, moi American na Indiana University kaw na law professor David William hte grai hkrum mayu na, anhte alang lang hkrum na matu shakut ai rai timung, Mawa asuya wa dai ten grai hkrit ai, grai pat Myen gaw hkum tsun dan sa, dan re majaw n lu hkrum hkraw ai rai timung, ya, galai shai wa sai majaw, Myitkyina kaw kalang mi wa hkrum ai. Wa hkrum ai gaw, kai, anhte na masa gaw dai hku dai hku re, anhte na background history ni matsun dan rai na, shawng lam de gara hku sa wa na, dai hpe mungkan kaw na mung hkap la, mai byin ai lam gara hku nga na ni, ngu na san ai shaloi gaw, shi gaw hpaji lahkawng jaw ai. Langai mi gaw, n law htum nanhte kaw na, dai township level gaw, nanhte atsam mai dang ai township lahkawng ram, voting galaw yang atsam dang na nga ai ni, nga ai. Lahkawng ram gaw mai nga na re, Kastaingman, Mose hte Kuthkai township i ndai gaw anhte law ai re majaw, dai kaw na ni yawng gaw, anhte gaw Kachin State hte pawng mat na, ngu ai hku na i, dai hku rai jang gaw, constitution kaw mung Kachin State constitution hta anhte lam mat wa re hku na, dai hku mai byin na re, ngu ai hku na hpaji jaw ai. Nambat lahkawng mai byin ai gaw, Shan State hta e mung, dai True Federal Union a grau na gaw, ra Sweden zawn re ni i, Switzerland zawn re ni, Australia Constitution ni, dai dake grai True Federal Union Constitution ni hku nga jang gaw, shi gaw tat pai yang ngu ai mai galaw la ai. Sam mung kata gaw, Sam mung kaji langai mi mai galaw la ai. Dai zawn re hkawhkang nga ai. Dai tat pai yang ngu hku rai jang, tat pai yang nga jang, anhte Kachin ni gaw madung woi awn rai timung, dai kata nga ai Kachin ni sha n re, Sam ni mashang lawm na, Palawng ni mashang lawm na, rai timung, anhte gaw government langai mi rai na, dai hku ma mai ai, ngu na hpaji jaw tawn da ai nga ai. Sai jang gaw, dai hpe gaw anhte grai wa, mung masha ni a man e malang ai hku na bawng ai wa rai n nga shi rai timung, lagu myit da ai i, gara hku mai byin na, gara hku mai byin na, anhte a hkawhkang ma hpring hkra nga na, ngu ai ni hpe alam hte alam, anhte myit taw nga ai hku rai nga. Rai yang gaw, law malawng gaw masha ndai ni hpe ntsa lam hku na yu dat yu yang gaw, shanglawt ai mungdan gaw gap la na ngu ai de, law ma ai mung masha ni a myit. Dai hku rai jang gaw, myit tsun hte maren hpyen n-gun hku shaja na galaw la ai sha n rai yang gaw, voting hku nga jang gaw, anhte gaw n mai dang na dai re hku rai nga. Hpa majaw nga, yawng hkra gaw, nga 60 70 i dai hku na, me hku na, yawng anhte Jinghpaw mung de kap mat ai, ngu ai dai lu bang yang she, anhte gaw awm dawm ai de mai lu wa na rai re majaw, lam amyu myu hku anhte myit nau nna hkap nna gaw, sawn shachyaw nga ga ai re. Ya, nang dai wa kaw na hpaw nga ai hta e, anhte shawng lam mung masa jasat hpung ngu ai hta, anhte desk ni law law hpaw da ai, desk manga ram hpaw da ai hta, mung myit sindi desk ngu ma salam da ai. Dai mung myit sindi desk hta gaw salang marai 11 lawm ai hku rai nga, dai ni gaw galoi mung hkrum hkat nna zuphpawng galaw ai, mung myit sindi a shawng lam hpe gara hku di na ngu ai ndai hpe myit maku ai, ja gumhpraw kaw na gawt e, mahkra gara hku di na ngu hpe myit taw nga ai, ding yang re hku re, anhte hku na gaw, myit n-gun hku na gaw, kachyin n shayawm ai hku na e, anhte hkawhkang kaba hpe jum tek lai wa sai ni re, kaja wa ma, ndai buga madu, anhte re majaw, shawng lam hta mung, ndai hkawhkang ni n sum hkra, anhte myit na gaw, anhte lit re ngu hpe, hkam la, yin la rai na, galaw sa wa nga ga ai re, shing re hta e. Ya yang anhte gaw, tsa lam shadang law law gaw Hkristan rai mat sai re majaw, dai Hkristan hpung ni ma grai chye na ya ra ai hte, shanhte a madi shadu ai, shanhte myit hkawn ai ndai ni ma grai hkyak ai hku rai nga, dai hku na, mung myit sindi gang nga ai Jinghpaw Wunpawng sha ni a mungdan ahkaw ahkang hpe anhte shawng lam hta gyin shalat sa wa ga, shangang shagang sa wa ga, ngu hku na myit mada da ai. Rai timung, mungdan ting hku na galaw sa wa ai ladat ni hpe ma anhte gaw atsawm sha yu taw nga ra ai hku rai nga. Lama wa rai nna, munghpawm mungdan ngu ai hta anhte gaw lawm na ngu na lengmat mung htu da rai nna, sa wa rai timung, hpyen dap wa ya na zawn n chye na taw sa i nga jang gaw, anhte mung ladat myu myu shaw na rai wa na de, rai wa na. Shaloi rai jang gaw, kanu mungdan ni a hpuntung hta anhte ma lawm na yang, dai gaw grau loi mat sai le. Anhte gaw, mi nam langai sha re ai majaw, anhte gaw, shaloi jang gaw, anhte lagu myit da gaw, kata zawn re hkan du hkra, anhte di kau na, nang hte rang le, n law htum gaw mung myit ga, n du timung, moi na labau nga ai shara ni, kudawng ga, mandung ga, namdu ga, anhte Wunpawng du ni up ai shara ni nga ai gaw, ndai gangming, kundung rang gaw ndai gangming shara ni, mahkra, mung yaw ga, mung tawn mung ma ga du hkra anhte gaw la kau na, anhte mungdan hte shalawm kau na ngu ai ni myit da ai lam ni n nga ai. Dai rai majaw, anhte gaw grai ndai ni hpe ramma ni grai chye na ra na re, kanu kawa ni yawng ndai ni hpe chye na na, anhte a shawng lam de shingran ni pra pra mu taw jang she galaw sa wa lam hta jaw na re majaw, makoi magap ging ai lam ni mung, makoi magap, lang lang gaw tsun dan ra ni mung, asan ngu na, tsun dan ra na hku rai nga. Anhte gaw mungkan kaw nga ya, upade hku na galaw hkawm ai shaning na na re hte, dai hpang gaw, mungkan na uhpung uhpawng ni hte ram ram kanawn tsup na mu galaw mat wa ai shaloi ndai, hpaji ram ram chye ninghkring ni hte bawng ai shaloi, shanhte san wa wa re, ga hkaw langai nga. Nanhte Jinghpaw ni hta hpa baw n-gun rawng a ta la? Ja gumhpraw sutgan, nanhte lu ging ai ram lu a ni la? N lu ai, dai hta gawng kya ga ai. Hpaji hta gaw, nanhte gara gaw, hpaji mung masha ni ram gaw anhte n chye ga ai. Hpa majaw nga moi anhte laika n lu ai. Sasana sara ni sa wa ai kaw na sha anhte myi mu wa na, laika lu wa na ya e, nnan sha naw hkawm sa wa ai ni rai ga ai. Yang masha n-gun hku na gaw nanhte law ai ni ngu ram ging ai ram gaw rai ga ai. Shing nga jang shanhte hpaji jaw ai, nanhte n-gun ja ai gaw, majan gasat ram ai laknak re nga jang gaw, dai hpe n-gun grau shaja hkra timung, dai gaw nanhte a na ahkyak dik ai lam re ngu na, dai gaw shanhte hpaji jaw ai lam re. Dai majaw dai ni anhte sanat hpe dawm kau na ngu hpe gaw, anhte myit hta nan n myit ai, myen gaw dai hpe anhte DDR ngu gaw dai rai nga, DDR gaw anhte ra gawp n myit ai, anhte sanat hpai tawn nna ahkaw ahkang tsun na, anhte ahkaw ahkang hpring hkra re shani chyawm gaw n tsun lu le i, sanat n hpai ra ai shani sha n du ding sa gaw, anhte sanat hpai shaja na re gaw, anhte na ahkyak dik re, dai majaw, mungnit singli na ramma ni yawng hpe mung dai, ga de, anhte n-gun dat tawn shangun nga ai hku re, hpaw jat dik dik, hpaw jat dik dik rai na, nga ai n-gun tsam mahkra de anhte dat nga ga ai, ngu ndai gaw anhte shawng lam masing ni re. Maga mi de gaw, htaw ginjaw kaw na masing kaw mung anhte lam na, Gaston man, hpaji masing hku, anhte lawt lu ai amyu tai hkra i, anhte sa wa na ngu ai zawn re ni. Ya Tura de pyi rai n rai, ngai gaw mi Hope International kaw galaw taw ai nga, dai ten hta, ndai saja na masing hpe woi gran ai hku hta ngai lawm ai re. Ndai hpung na ni hpe i tsawm chye na hkra training lahkawng masum ning jaw ai hpang e, ndai saja na masing woi hpang e, dai ten gaw budget mung mai lajang ya ai majaw, curriculum gyin shalat ai, Myen a myit masa n lawm ai, anhte a genuine jet ai myit masa hpaji hpe lu gaw gap la hkra, mungkan na mying kaba ai Linda ngu ai ninghkring dai hpe shaga la nna, gumhpraw gaw grai ma ai law, rai tim hpa n rai, dai saja na masing dai hpe anhte training amyu myu jaw na ya gaw, anhte a sara ni 300 ram hpe training lu jaw madat sai. Rai jang e, grade 4 du hkra, shawng nnan hpang ai ni gaw grade 4 du hkra rai sai. Rai tim, nkau mi gaw ngam nga ta, lawan chye na hkraw na, lashu zawn re ni, lawan n lu hpang du ai majaw, shawng nnan hpang ai ni gaw ya grade 4 ngut nna grade 5 de hpang wa ai kaw du mat wa sai hku re. Dai gaw curriculum dai gaw anhte myu sha shawng lam masing hta, anhte nan self determination ngu de shang wa na matu re. Anhte a ga hpe, Jinghpaw ga, ndai gaw, mi na rai timung, anhte ndai hpe laika dai ni, anhte galaw hpang ai. Chyum laika gale shaloi mung, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mahkra, Maru ga, Lashi ga, Zi ga, Gauri ga, Hkahku ga, Lana ga mahkra hpe hkaja nna he, ndai ya na Jinghpaw ga ndai hte rang myit hkrum ai lam lu na re. Ndai hte galu kaba sa wa na re nga ai hku na, Chyum laika gale ya sai re majaw, anhte mung ya na saja na hpaji masing hta gaw, ndai Franklin ga, Jinghpaw ga ndai hpe madum dat nna, dai sharin ya na, ma ni gaw, dai kaw sa lung ai ni yawng gaw, Jinghpaw ga, Jinghpaw laika chye mat na, dai hpang grade 2 daram kaw he Myen hpe introduce galaw na, and then grade 3 ram kaw na gaw English hpe introduce bai galaw na, matut manoi dai kaw na gaw English hpe mahtang grau nna shalawm law mat wa na, ngu ai ladat re. Dai jang anhte a myit masa philosophy gaw, labau anhte makau grup yin ma ni yawng chye ra, anhte lamu ga ngu gaw gara kaw du hkra re, ya hkai ai zawn zawn nga ndai ni e, gara kaw, anhte hpe woi awn lai wa sai du salang ni gaw kadai ni re, gara ladat hku woi awn nga ma i ngu ni hpe, ma dai gaw kaba jang mahkra chye mat na. Dai majaw, labau hpe tsun ai shaloi mung, Myen ni galaw zawn le, amyan hkawhkam ni a lam, Anawrahta lam, dai sharin na, n hkyak, ahkyak ai gaw anhte du salang, e, kadai ni anhte hpe woi awn ai, ngu ai dai ni hpe shawng chye na, dai hpang hte mungkan na, ai chye na, dai zawn re hpaji masing hku na ma, lawt lu ai de sa wa na matu anhte n-gup dat lawm nga ai hku re. Ya dai hpe gaw, KEF ni mung hkap la nna, Jinghpaw mung de mung lani hpang wa sai rai timung, ladat hpe naw shawng, naw jawm jahkrum ra i, ndai education philosophy gaw grai ahkyak ai rai nga, dai rai majaw dai ni jawm jahkrum nna, shawng lam hta, anhte one unit byin hkra i lahkam sa wa na, dai ni naw galaw ra na re, ngu ai hpe, anhte dum ra na re. Nambat lahkawng hku na gaw, ndai sut masa lam hku e, grai n-gun rawng ai Kachin economy byin wa hkra, dai lu gaw gap sa na matu gaw, anhte mung myit singli ga na ni ma yawng gaw dai hta n-gun dat shang lawm na re, ngu ai hku na e, du bang gam hte mung dai hku tsun da, anhte myit hkrum lawm ai. Dai hku na rai jang, mungkan madang hku na anhte matut mahkai na rai mat wa jang gaw, dai de mung anhte lawt lu ai lam de, anhte sut masa hku n-gun ja taw jang gaw, masha ni kata gara hku n taw sa na, dai hku na lawt lu ai ga, hpyen masa chyawm gaw, myit tsun hte maren, woi awn ai chye ai ni mung nga ai. Anhte ma atsam gaw dai rawng re, anhte kachyi n mai tat ai gaw dai re ngu hpe ma, chye na rai na, shingdit lahkrip ra ra rai na, anhte sa mat wa na hku re. Dai majaw mung, ningsali ga na ni a shawng lam gaw nhtoi htoi ai de, sa wa dik dik rai na re ngu ai, myit mada lam gaw kachyi mung n shayawm ai hku, anhte nga nga ga ai, ngu ai hpe, tsun sang lam dan ai hku re, chyeju hpe kaba sai. Dai mung myit sinli ga a lam, pre-historical time ngu ai shara tsun dan mayu lam hpe naw tsun dan ya rit. Rai sa, ndai pre-historical ngu ai gaw, mungkan hku na chyawm gaw anhte hpe ka da ai nga yang nga na re. Rai timung, anhte gaw laika n lu mat ai amyu re majaw, atsawm sha anhte amyu sha ni nan ka da ai gaw n nga mat ai hku rai nga. Rai timung, anhte gaw matsing nyan wa grai ram ai amyu re majaw, htaw anhte a lamwoi ningshawng ni, moi na rang gaw dumsa ni, hkinjawng ni, myihtoi ni hku na she tsun dan mat wa ai dai hpe, ya na ni mung bai matsing da ai lam ni nga ai. Ndai mung myit sinli ga de anhte yu hkrat wa ai shaloi gaw, anhte gaw shawng nnan e yu wa ai hpung ni gaw, AD 1450 ram hta re ngu na, ndai laika rai n chye ten rai tim, shanhte masam maram da ai kaga mungkan a mungmying ni hte shingdaw na tsun da nga ai. Dai ten hta e, anhte shawng nnan yu wa ai hpung ni nga ai. Dai shawng nnan yu wa ai hpung ni gaw, anhte na matut madi rai hku rai nga, htawra, ndai sadung sama ga, dai kaw na Manmaw ga lai di rai na, nkau mi gaw Miwa hkran hku na shang wa rai na, lai di hkrat wa ai hku rai ga ai. Dan e hkrat wa ai shaloi, shanhte mayu dam a jahkum nna shawng nnan na marai sanit yu mat wa ma ai. Dai ni gaw, amying hte hkrak re, ya laika buk hte n re majaw ngai gaw, dai marai sanit ngu hku sha tsun na nngai. Dai kaw e, amyu hkum a, mayu dam a, anhte Wunpawng htung a gaw, mayu dam a jahkum nna hkawm sa ai baw htung re, galaw ka rai timung, dai mayu dam a jahkum nna shanhte yu hkrat wa ai shaloi gaw, ya na, ra munggu hpawng seng ra hku shawng dinghkre hkrat wa ai hku rai nga, ra hku dinghkre hkrat wa ai, nkau mi gaw htaw ra Manmaw lu ya na palawng dingsa nga ai ra, dingga ga ra hku na yu mat wa rai na, nang munggu ga ai wa du ai shaloi gaw, shanhte matut nna lai mat wa, matut nna lai mat wa na gaw, galaw ka du mat wa ta nga yang, ra Gangming ga du hkra rai mat wa ma ai. Gangming ga kaw du jang gaw, wora hkran gaw, Sap Hkunghka sha din ai, dai Sap Hkunghka hpe shanhte rap nna, ya na Wa ga ra kaw du hkra shanhte sa nga ai hku rai nga. Dai kaw du yang he, Wa ni gaw, loi mi kring mading nga taw sai hku rai nga, du salang hte rai na nga taw ai dai kaw, shanhte mung jahkring mi, jahkring mi nga tim masha ban langai hkawng gaw rai mat ai hku rai nga, dai sa nga rai sai, dai kaw na Wa du ni shada n htuk hkat nna, anhte Wunpawng sha ni, anhte ji wa ni hpe e sa saw ma ai. Gai, ra de, anhte matu gasat ya, masha 300 ram nanhte sa karum jang gaw, anhte dang na re, nga ai hku rai nga. Anhte kaji kawa ni jang gaw, moi gaw, gumgun gumhpai na jaw prat hte rai gaw, masha ndai ram n nga le, shanhte yu hkrat wa ai, kaji sha nga, nang kaw sa nga nna rai, n na rai gaw rai, n law wa rai gaw, masha 30 dat ya. Masha 30 hte sa gasat yang e, dai dang kau ai hku rai nga. Dang kau ai majaw nanhte, ndai kaw e, nanhte hpunau ni mung, nanhte nang kaw nga mu, ngu na, anhte hpe e, hkungga lara rai na, nga mat wa ai hku rai nga. Dai majaw shanhte Wa labau hku nga jang gaw, ya du hkra, ndai Wa San Htung ngu ni masha baw daw ma ai, shanhte na jaw prat, rai tim Jinghpaw baw n mai daw ai nga hku rai nga. Shanhte grai hkungga ai. grai hkrit ai, shanhte a gumgun gumhpai hta, anhte gumgun gumhpai gaw grau nna pa wa nga sam ai. Anhte marai 30 sha sat ai ram mahkra dang la ai. Ndai zawn re ma moi nga ai majaw, ra ga mung, anhte sa kabye shang kau da nna nga ga hkra rai sai hku rai nga ai. Dai baw ban lahkawng sum ram nga ai hpang he, Tingdung ga de bai lai mat wa, shara yu na le i, shara yaw hkawm ai hpung re hku rai nga. Dai gaw, Tingdung ga mung sa nga nna, masha ban hkawng sum ram nga rai na she, dai ni gaw, matut lai mat wa gaw, Laos ga du hkra matut mat wa ai, ngu hku rai nga. Dai ni anhte matut na mung shanhte hte bai matut mahkai lu ai re majaw, anhte masha mying hte hkrak dai Laos hkan nga mat wa ai ni hpe, anhte gaw bai n chye mat ai ga rai nga, rai tim ra de lai mat wa sai ngu ai hku re. Dai kaw na she, nambat lahkawng ngu na grau na bai law yu wa ai ni gaw, ra ni gaw shara kaja ai law hpa law shiga hte n lu matsawng shaloi she, nhkum ni yu hkrat wa ma ai. Dai nhkum ni yu hkrat wa ai gaw, ya na mungbaw ngu gaw sa nga ma ai. Mungbaw gaw sa nga rai yang she, shanhte dai gaw nga wa rai timung, loi mi, mi na nga taw ai ni, la ngu ai amyu ni hte loi mi wa, n htuk n htak rai ning gaw nga re hku rai nga, kanawn mazum. Dai kaw na she, dai ni nga nga ai ten hta she ndai lashi lamai ni bai yu hkrat wa, lashi lamai ni yu hkrat wa mung labau hku nga jang gaw, tsawmra mi galu ai hku rai nga. Htaw nang e shanhte Manmaw ga, Uka ga ngu ai dai kaw nga ai ten sha, shanhte mare kata kaw, bungli galaw re kaw, kachyi mi, loi mi ga shaga shut hkat ai nga ma ai kun, dai kaw she, ndai maran la wa, woi awn ai ten she lamai la wa he, loi mi ga htinghtawng hkat ai ja ai, ndan hte gap sat kau ai hku rai ring nga. Dan rai jang gaw, shi gaw ra ga n mai nga jang she, hkawm mat wa ai wa nang, dai mungbaw ga du mat wa ai hku rai nga. Ya na anhte mung Lasingli ga i dai mungbaw ga, dai de du mat wa nna, sa nga yang she, wora gaw nhkum ni nga taw salu. Rai jang gaw, shanhte dai kaw nga na yu yang, grai pyaw ai zawn re hku rai ring nga. Shaloi rai jang gaw, htu, shanhte mayu ni, lashi ni, dai ni hpe, loi loi gaw, he n shana shalawng i, dai katsa wa gaw hkan tam hkawm, dai wa, masum mali ning mat mat ai ngu na hkan tam hkawm yang he, dai mungbaw ga gaw sa hkrum la ai, ngu hku rai nga. Mungbaw ga sa hkrum la nna, mungbaw ga e yu yu pyaw nga ai. Kaja wa mung, ndai du hkra ladaw mung hkrak ai le i, ra ga gaw du hkra ladaw hkra, galaw sha lala mung n yak, re rai jang he, dai shanhte shawng, dai hku na nga nna, shan tsa shawng nga nna she, bai shaga, htaw de na hpang de na, magyin ni hku ni shaga rai na nga wa ai re, nga hku rai nga. Dai kaw nga wa ai gaw, ndai la du ni, grai hkrit ai hku rai nga, shanhte gaw buhing nga le i. Buhing ngu gaw, sam hku rang gaw tsaw bwa, tsau hpa ngu gaw rai nga. Anhte rang gaw mung du ni re hku rai nga, dai ni nga ai ni she. Up hkang sha ai ten hta moi gaw, myu langai hte langai gaw nau n chye na hkat rai jang, dai gaw, nhpaw ni gaw law wa rai jang e, gat sa ai ni hpe, loi shatsang ai ni nga, grau nna gaw numsha ni, gat rai dut ai mung, kashun la ya re ni mung nga wa ai hku rai nga. Dan rai lai mi rai jang he, dai ni gaw, ai wa n htuk dum wa rai jang he, myihtoi shayu she n rai ma dawng, dan rai na, ndai ni hpe gara hku gawt kau na, ngu ai hpe bai num tan nna galaw mat wa. Rai yang gaw, a lam gaw, gara hku gara hku rang ang na re nga ai ni, hpaji she n jaw masalawng i, dai gaw hpaji jaw rai jang he, dai gaw e, shanhte gaw ra, htaw bum de, Jinghpaw ni gaw nang pa de, nau n mai nga hkraw, apa gaw hkauna gaw shanhte hkrai hku da ai rai nga la dai ni gaw, dan jang n mai nga hkraw rai jang he, shana gaw bum de na she, wan shanan hte htawm shachyi na, ngai hpang ngai yan hkrat wa rai na, le pa gaw du jang gaw, mahkra bai sat kau da, di na, a katsi hkyang ngu bai nhtang mat wa, bai yan hkrat wa di na, dan di shatsang ai hku rai nga, dan rai hte. Dai a la dai ni gaw, dan re wa, wora kahtawng ni n mu, ndai kahtawng ni n mu, rai na, shanhte hkrit wa na he, buhing wa hpe sa tsun dan, shanhte mading sa sa le, myit hte ndai ni dai hku di mayu na, tsai ladat shaw ya na rang gaw, maha byuha re hku rai nga. maha byuha dai hku na dai daw na dai gaw, wohing wa nta bai sa yup hkra rai na, san 200 gaw, mana na yup mang gaw, myu mi she shai nga ai law, ndai nbaw hka kaw wa mi gaw, le, pa htum pa kaw na lung wa yang, anga ni, anga hkan tam ai kaw wa, nga ni, shu ni gaw kaja lu rai timung, lu ai daram, lapu kaba ai sha kau ya ya re ngu na mu ai, ngu na hkai dan ai hku rai nga. Shaloi ra wa mung hkrit hkrit bai nga, moi na gaw nat jaw prat re nga jang gaw, ji kawa ni mu galaw sai n re i, sai yang gaw ra wa yup mang hta mung, shi mung lapu kaba bai mu da, dai htim hkrat wa re mu ngu jang, dai hkai dan ai rum taw ai hku rai nga, rum na shawt hte, gara hku re wa ai baw rai kun, ngu nna tsun ai hku rai nga. Shan tsa gaw mi na nyan daw da sai re jang, ndai hku nga jang gaw, nanhte n mai dang lu na zawn re, nanhte gasat timung n mai dang ai baw hpyen myu myu gaw pru sai, ngu nna, dai bai shan tsa gaw dai hku hkai dan ai jang he, yup mang wa sa bung taw mat ai jang, hkai dan ai hte bai jaw taw rai jang she, jaw sai ngu nna, kadai hpe pyi n tsun ai she, shanhte buhking kaba wa ai, hkan kahtawk la na, hprawng mat wa ma dai, dai la ni. Dai wa hprawng mat wa jang she, kaga la ni mung shanhte du wa hprawng sai nga jang gaw, yawng hprawng hkai hprawng yen mat wa, ngwi ngwi sha le i. Dai hku rai na, ra mung baw nam hkyet ga, ra hku ting gaw, anhte Wunpawng ni nga kamyet sha mat wa ai hku re, ngu hku na. Dai gaw anhte moi na labau hku re yang le i. De shawng de, ra munggu de, bai shang hkrat wa ai ni mung, ya na Mungli ngu shara kaw e, Htura munggu du kasha, lahtaw du kasha, dai wa gaw dai hkan kawam hkawm yang hte, dai kaw gaw, dai ten hta gaw htingnu kaba, hpyen dap kaba mung rai ring nga. Hpyen dap kaba mung rai, la ni na gaw hkrit dik ai shara re she, dai kaw, jau gawng gawng hkawm sa yu hkawm ai ra ni gaw n chye yu na, sat kau ya ai hku rai ring nga. Sat kau ya jang e, dai ni gaw htaw munggu de bai nhtang wa na shiga dai bai jaw rai jang e, dai gaw shawng shang wa ai lahtaw ningmun, ningmun tsin hte nga ma gaw, ningmun tsin ngu dai wa woi awn na, dai Mungli hkaw sa hpya kau ya ai hku rai ring nga, sa hpya kau ya rai jang gaw, shanhte mung hkrit nna hprawng ai, hprawng ai, dai byin nga ai hta, myit na mung baw na yan mung mang bai hkai ai hku rai jang gaw, ala dai ni gaw hprawng ma ai hku rai nga. Dai htaw mu tse hkan na la ni da, sham gup na la ni gaw, dai kaw na ngwi ngwi sha yen mat wa na, anhte Wunpawng ni shara la mat wa ai re, ngu ai hku rai nga. Ya na Tselan ngu ai ra, dai gaw dai ten hta mung ram ram hkrit ai myu tsa rai nga malu ai, la ni na, dai mung dai hku htaw mat wa ai. Ya du hkra, dai Tselan kaw gaw kaduk ni naw nga gaw, la kaduk ni naw nga ai. Anhte mung ji ga hkan mung naw nga ai. Dai shiga dai ni wa bra hkai bra, dai jang e, ndai gaw gara hku tim, ndai amyu langai mi gaw, anhte n mai dang ai baw, amyu du sai ngu nna, hprawng yen ma ai hku rai nga. Dan rai na, dai gaw, anhte gaw, grai wa gasat nna n re, shanhte nan mung hkrit nna i, yen mat ma ai majaw ya, ra hkan na hkaw na mahkra la ni hku ai hkaw na ni re. Dai mung baw nam hkyet ga mung ji hkan na le, nam hpak ga hkan na, mung yu hkan na gaw, dai la ni hku ai hkaw na ma. Dai la ngu ni gaw, anhte Wunpawng amyu ni. Anhte Wunpawng ni rai n nga yang nga ai amyu ni rai ma. Anhte shawng na ra ga ai madu taw nga ai ni re hku rai nga. Dai kaw na, anhte gaw shanyen la mat wa ai hku rai nga. Anhte grai wa shanhte hte sat sharun na gaw n re rai timung, shanhte nan hkrit kajawng na e anhte shang wa hpe n gwi mat wa. Hpa majaw re da ngang she anhte gaw nat jaw ai prat rai jang e, nga sat sha, i nga la sha, awa htau sha re amyu bai rai. Dai jang gaw san seng lam mung kachyi bai n nga. Dai jang gaw shanhte gaw dai ten hta civilized byin ai i, grai shanhte shani mat sai ni rai nga, shanhte gaw ndai bukta bada naw ai ni rai. Hkauna atsam sha chye galaw ai, awut chye ju ai. re na madang tsaw taw nga sai ni rai jang, anhte gaw magri magra yu wa jang, dai ma n re ai ma rai na malaw ai. Rai gaw, mazut ma mazut ai ni rai, n san seng ai rai jang gaw, dai na hprawng yen ma ai hku rai nga, dai hpe anhte sha nga ai hkaw na ni gaw mahkra dai, anhte na re rai mat ai re. Kaja wa nga jang gaw, dai hpe nkau mi n chye gaw, sam ni hku da ai hkaw na zawn, hpa zawn nawn ai hku rai nga, n re, dai la ngu dai ni. Ya dai ni n nga mat ma masai, dai ni htaw ndai mungji ga hte sak hkrung hka, ndai pran hkan na bum kahtawng hkan loi loi naw nga ma ai. Rai timung, shanhte a la ga ngu ai n nga mat sai. Rai timung, bu hpun palawng gaw kaga hte gaw naw shai ai. Shanhte hkum ma dum ma, nkau mi gaw sam tai mat ai. Nkau mi gaw anhte Jinghpaw tai mat ai, Wunpawng myu tai mat rai na, n mu mat sai. Daw malawng gaw, le ra Kyaingdung ga, Palu Chailat hku na Laos de, Cambodia du hkra rai mat wa sam ai ngu hku sha. Kadai mung, dai ten na labau historical gaw hkak hkak ka da n nga ai re majaw le, i dai hku lu la wa re. Rai gaw, sara dai Sam amyu ni gaw, dai Sam mung gaw gara hku? Dai hpang bai tsun dan na, dai na nga ngang she, pra hku gaw, ya tsun ai anhte gaw, kaji kawa ni a matsun ai hku he yu hkrat wa i, rai na nga mat wa rai jang gaw, Namhkam, Oilaw ga, ra hku mahkra anhte nga mat wa. Ra Muse kaw rang gaw, Manghang rai nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng ni na madung sara gaw, dai Manghang ni hkan na shagreng na, bum kaw hkrai hkrai rai nga ai. Hku na shagreng na nga mat wa. Rai gaw, anhte hkrai bai nga mat wa, la ni gaw n nga mat rai jang, laika bai n chye. Laika n chye rai jang e, yu shada da, ga sadi ga hkat rai na mung n nga wa. Rai jang he laika loi chye gaw, htu mungmau, ya na Shwili ngu ga le, i ra de na Sam ni hpe, Chire hku na hpe shaga la, dai hku rai nga, shaga la na laika ka shangun lama ma ra jang e, dan re kaw na Sam ni nga wa ai re. Sara ra gaw, wa mungji ga zawn re, hpu hpyet ga zawn re jang gaw, htaw, ndai mung yai ga de na i, na mungji hkan jang gaw, Ze-u de na Sam ni shaga la nna, hkausin hkausoi kadai n galaw jaw ai, ngu na i. Jinghpaw du ni gaw dai hku dingtawng bai shaga la ai kaw na, bai law wa ni rai nga ai Sam ni. Yang gaw shangai chyinghkai lam gaw shanhte gaw hkam ja lam loi grau chye re yang gaw law wa sam ai i dai hku rai nga. Moi gaw n nga, Sam mung n nga, Palawng mung n nga. Palawng ni gaw anhte bum masha shada rai, shanhte gaw, anhte gaw masha jahpring ga ngu ai hku na he shaga la nna, kahtawng langai mi de jang gaw, ningmi hta mamdang mi jaw ra, mamdang mi sha n ga na, nga ma langai ngai jaw ra, htinggaw langai mi tsang nga jang gaw, mamdang dang ai jaw ra, dai hku na Jinghpaw du ni a ahkang jaw ai hte nga mat wa ni rai ma ai. Dai majaw ya ra, Namhkam bum hkan Palawng ni law wa dai ni re. Anhte a sara hpe, anhte Jinghpaw du ni grau nna, dai kaw na Awlaw du ni grai n-gun kaba rai nga, Lahpai du ni le i. Dai ni a ga ni hkan nga ai shangun ai. Anhte Htawra mungji ga de rang gaw, laika du, maran du ni i nga ai shangun ai. Labau ni mung grai nga ai, dai hku na. Dai hku na nga mat wa rai na ya, Palawng hte Sam gaw ra gang nga mat wa re gaw, law, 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 na wa jang gaw, ma ni gaw n chye le i. Rai jang shanhte a myi kaw na nga ai daw zawn hte shadu wa ai hku rai nga ai. Rai timung, ya Oilaw ga hkan nga ai shangun ai, htaw Palawng bum, Sanli bum hkan nga ai shangun ai ni na gaw, Oilaw du ni hte laika ka da ai, mawhkre hka da ai laika ni nga ai, gade jaw na, ga sadi i dai du ni e sa nga ai shangun ai, dai ni nga galaw ai. Laika Sam hku ka da ai re, dai she shaning hte hkrak dai ni ka da ai ni nga ai. Anhte mungji ga gaw reng gaw, Palawng ni sa nga ai hpang e, ya na zawn she n rai i, loi mi law ai jang reng dum wa nna, mungji du ni mung loi mazut ai bai rai jang gaw, kanoi mahkra sat kau hku rai nga, sat kau yang he, shan nau ni hkrai rai ma ai gaw, laika ka na du di gaw, nang man chye, hpa bren du ni, htu ginhkung du ni, Mankang lung du ni, Nawng Lau du ni, nang ji ni, mahkra shan nau ni rai nga ma, le mung htam du ni, dai ni, anhte na palawng dai ni nau shup ai, mahkra sat kau na re ngu na, sat shamyit wa ai gaw he, le mung htam du dingla she, shawng de sa wa na he, htaw, lam kaw nan bai dung taw hkra rai na he, nanhte dai ram gaw hkum di manaw, ndai ni hpe gaw ngai yu na nngai, mahkra gaw amyu hkum shamyit kau mu, ngu na hkap maga nna, ngam taw ai hku rai nga, palawng ni gaw. Dai hku rai na ya, anhte dum ba du hkra dai mung htam du ni a htingnu chyen ni gaw, dingsa sa n galup ai, palawng ni sa galup ya ai, matsing na matu dai hku di shangun ma ai. Dai gaw labau chye na matu re hku rai nga. Dai re ni nga ai, ngu yang anhte a buga majing nan re ngu ai hpe, anhte adan aleng sha chye na matu re hku rai nga. Dai ni gaw laika ni nga ai. Anhte lera kudawng ga ra de na ni gaw, ndai de na yu wa ni a lam ni gaw hpang ma ai. Shaning gaw hkrak n chye rai tim, ra ni mung htaw mung, Manmaw kaw na he i kalang ta lai hkrat mat wa rai na, ra hku gaw matut taw nga rai jang he, dai ntsa hku nan matut madai yu hkrat mat wa na, kudawng ga du mat wa ai. Dai labau mung tsun ga nga jang gaw ram ram galu ai. Dai tim tsun gaw tsun ra ai ga rai nga le i, dai gaw. Dai gaw hpa baw labau? Dai mung ya, dai mung 14 labau sha re. Kudawng nga tim mung 14 sha re le, shi gaw ndai. Dai hpe anhte gaw, Sam mung n ngu ai hku rai nga, mung myit 14. Moi na ni ga hku nan mung myit 14. Dai ni mung, dai hku matut nna yu hkrat wa, anhte htaw lahta daw de yu hkrat wa ni hpang gade n na yang, shanhte mung ra hku na yu hkrat mat wa re gaw e. Hpaga ga hkawm ai zawn, hpa zawn rai na shawng sa ai hku rai nga. Sai jang gaw ndai, anhte mung zai ladat hte she n re dang kaji kawa ni gaw, dan re yu hkawm ai kaw she, Lahpai du sha, Zau Seng ngu ai hte, Lahtaw du sha, Zau Lawn ngu ai hpe, palawng ni sat kau ma ai. Palawng ni hkap sat kau rai na makoi kau jang he, ahpang e bai, kalang bai, masha dat na bai sa sagawn shangun ai, dai ni e mung bai hkap sat kau. Dai kaw marai masum mali rai ma ai, lasuk zawng nga ai ni, dabang hkawng lum nga ai ni hpe dat dat ai he, hkap sat kau jang e, dabang hkawng lum ngu ai gaw lu lawt mat wa hku rai nga. Dan jang e, htaw htingnu de, Manmaw ga de, bai wa tsun re hku rai nga. Wa tsun jang gaw, htaw kaw na gaw, du jan gaw ram ram ru sam ai. Dai du jan dai gaw Maji Gung ngu rai nga. Salang ni yawng hpe tsun na she, ndai palawng ni anhte hpe ning di ai gaw, anhte bunglat hka majan rawt ra sai ga re, ra hku tim shanhte hte gaw tsun hkat ra ai ngu na he. Du salang 28 de shana dat, dai shanhte a na ni yawng kahkyin nna, Manmaw ga na rawt mat wa na, ra ga de du mat wa hku rai nga, ra ga du yang she, shanhte mung moi gaw ji nat shagreng na, anhte rawt sai, dang na i nga ni she n chyu i, dang na re nga jang rawt sai hku rai nga. Dan na gawng dang gap rai na, jen hkrat mat wa. Sara mi kaw dung nat shagreng na gawng dang gap na, rai ma jang he, dai shiga wa nau heng mat wa. Dai na le mung myit na tsaw wa wa kaw du hkra, hkrang mat wa hku rai nga. Shan gaw palawng ni gaw hkrit nna, hprawng, hprawng, hprawng rai na le, mung myit tsaw wa kaw mung sa tsun rai jang he, mung myit tsaw wa wa gaw, e, nanhte lama ma gaw shut sam sai law, ndai Jinghpaw ni hpe, hkang ndai ni hpe nanhte gaw, ngu nna, shaloi he shanhte n mai makoi mat sai le i, dai masha lagu sat kau ya ai lam ni mahkra tsun rai na, shing nga jang gaw nanhte tsawm tawngban kau, n tawngban jang gaw nanhte ma n mai nga mat sa na re, nanhte shara mahkra mat sa na re, ngu nna, ndai ni mung hpung hku na yu wa ai gaw she, le shanhte a ya na tawng beng ngu ai, namtsan ni htingnu de gaw rai n hkrang wa, dem bum gaw du taw sai. Wo de loi le rai jang gaw, dai, ya de hkrang mat wa na, dai gaw he sa tawngban na anhte shut saga ai, dai hpe mara dat ya hkat ga, ya ndai ga gaw, nanhte mung du nga du taw sai re majaw, Nanhte nga mayu gaw nga mu. Nanhte mare baw de nga jang, anhte mare htumpa de nga na ga ai. Nanhte mare htumpa de nga jang, anhte mare baw de nga na ga ai, ngu nna tawngban hkan nna, anhte hpe tara shang jaw kau ai ga rai galaw ai, nga na. Dai hku na. Ya dai gaw gara shara kaw na? Ya na Tawngben ga ngu da mu ai. Ya na Kudawng ga ni lawm ai. Namtu re ni, Mandung i. Dai ni gaw, dai ten na, anhte lu la ai ga ni rai sai. Dai gaw shanhte nga nga yang mung, amyu myu naw nga ai. Shanhte li mungmyit tsawbwa hte n htuk na byin ai manghkang ni le i, dai palawng tsawbwa ni, dai gaw, shanhte n dang wa dum jang gaw, nang Jinghpaw du ni bai wa hpyi nem, nna Jinghpaw ni bai makawp maga la na lawt mat wa re ni ma nga ai. Dan e jang mung, shanhte basti de gaw lang hte lang rai mat ai hku rai nga, nanhte jaw ai asak sha nga sai. Ndai ga gaw nanhte ga rai sai, ngu na, Jinghpaw ni galaw ap rai nga ai. Bai na, shanhte palawng shada mung dai hku pat hkat rai ten hkan e, Jinghpaw ni gaw, shanhte sawn dum yang jaw dum ai maga de hte n rai i, sa lawm ya rai nna, dang mat nna, ga sadi laika ni le, ka da ai nga, dai ten kaw na, shanhte nan hkam la na, nlung jun hkra hkra re ni nga ai. Ya dai nlung jun ai gaw, kaning di shamat kau ma ai gaw, n mu mat sai gaw rai nga, tem laika gaw naw nga ai, laika ni ka da nga ai. Anhte, nanhte a masha hte rai saga ai, nga ai hku na, htawm hpang de rai jang e, grai rap ra ai hku nga ga, anhte din din re yang mung ka-ang brang, galu yawn yawn re yang daw hkrawng hkrawng de na, garan sha rai na nga ga, ngu na, shanhte nan yin la ai ga ni nga ai hku rai nga. Dai kaw na hpang jahtum shanhte a byin ai manghkang gaw, dai gaw ya na prat de pyi rai wa sai gaw, pre-historical pyi n re, dai gaw hpang jahtum na, shanhte tsawbwa wa hpe, anhte Jinghpaw gaw Rinja hta rai wa sai gaw i, Rinja gaw lawm nna lai dawng e, ra wa gaw Japan hte loi hte matut dat dang, Namsan tsawbwa wa gaw, yan dang e, English Alliance ni gaw shaga nna, rim dan kau hku rai nga, ni sat kau na re, hpa re, n chye mat re gaw e, Jinghpaw du ni e bai sa karawm hpyi nna, Jinghpaw du ni gaw nang hpyen dap de mung law nga ai gaw, e, dai jang gaw, bai sa tsun yan, dai ni moi kaw nna, anhte hte kanawn ai ni re. Ya, shanhte galaw shut tsun shut re nga yang, mara dat yang gaw na bai sa hkam shaw la nna, n sat kau ya ai gaw rai nga. Dai majaw dai tsawbwa wa shi nan, anhte Jinghpaw ni hpe gaw, grai hkungga, ndai ga gaw Jinghpaw ni hte anhte ga rai sai, ngu ai hku na, shanhte nan ap ai hku, jaw ai hku rai. Dan de na nga mat wa ai re, labau gaw, tsun mayu gaw, anhte majoi wa matse nna shanhte hpe gasat shamyit nna la ai ma n re, kashun la ai ma n re, shanhte nan myit pyaw pyaw hte jaw ai ga ni re, ra ga gaw, ndai Sinli ga de, ningbaw nanghkyek, ndai ya na, nanghkam ga ra hku rai jang gaw, anhte shawng nga na she shanhte bai shaga la ai shara ni re, ngu ai hpe, htawm hpang de na nga ni gaw chye ra ai. Anhte wa Sam ni gaw, Sam mung Sam ga, sa nga gaw jang gaw, Sam ni a mung kaw wa anhte sa hpyi nga taw ai, shing n rai matep nga taw ai zawn zawn nga ai le i. Dai n re, anhte ga nan re, anhte ga gaw shanhte hpe mahtang she, anhte woi zunlum la na nga wa ai re. Rai timung, lam mi gaw hpa baw re ta nga yang hte, anhte gaw laika n chye mat ai le. Laika n chye mat jang she, amying daw shapraw na hpa nga ai ni jang gaw, le Sam tsawbwa hte shapraw ra, anhte laika n chye na le i, dai zawn re ni chyawm gaw nga ai. Anhte ga nan re ngu hpe, dum nga ra na re ngu ndai hpe lami. Ya ndai Sinli ga hta gaw, anhte shingren nang nga na law, anhte ram ram law, hpyen n-gun hku mung anhte law rai majaw, amyen ni mung galoi mung n du ga hkrit ai. Anhte gade daram anhte n-gun ja ai ngu yang gaw, htaw Kokang ga lai nna, Miwa ni a kyinghkung hkaw ngu ai, Myen ni gaw tamai hta gaw chyinghkung nga le. Dai du hkra sa hpya kau hkra n-gun rawng ai ni rai nga. Anhte ga nan re, dai hku na, ra, n rai na law mat wa ai ten hta she, ndai Kukang ga de du hkra n jin je mat wa ai hku rai nga. Dai gaw, ra hku na mying kaba dik ai gaw, Mungji Jau Lung ngu rai nga, shi mying majing gaw Jau Sam ngu rai. Jau Sam dai hpe she, Sam ga hku na gaw Jau Lung, Jau Hpa Lung nga e, du kaba dik htum rai sai ngu hku rai nga. Dai wa up nga ten e, manu mana n-gun ja na nga. Ya na pa de pyi rai n yup, htaw bang lum bum ngu gaw she htingnu galaw na nga rai nga. Dai ten, ra Kukang ga da gaw, gau kang ngu gaw, jahku ngu ga rai nga, shanhte bu kang nga jang gaw, daji le i, palawng mare jahku, dai ni woi awn taw nga ai ten, ai htap hte ai nyap ngu ai, daji lahkawng hte gasat hkat nna, nhtuk hkat rai gasat hkat wa ai gaw she, ai nyap gaw htaw mawa ni sa saw la na ai, shagrip bang wa. Sai jang e, ai htap mung, ra wa dai hku rai sai nga jang e, dai yan na Jinghpaw ni hpe sa shaga, Mungji Jau Lung sa shaga nna, dai ni gaw, dai maga mi de sa gasat lam rai nna, ra ga gasat shamyit kau, sat shamyit kau ai she, kadai karum ai ngu dai hpe, source dai hkan yung e, taw chyinghkung na, panse mawa ni lawm taw nga. Sai jang e, Jinghpaw ni gaw, loi bai lai ai gaw, htaw, chyinghkung htingnu du hkra, sa hpya kabai kau hku nga, hpya na, amyawk kaba pyi masum ram lawm wa, anhte naw kaji yang nga ai dai ni, ya pyi naw naw nga ai kaw n chye, dai kaw na shanhte rim mat wa, na masha nkau mi rim mat wa, dai kaw na mawa nkau mi gaw, woi mat wa na, woi nga kaw na tinang amyu shatai kau nga, ya anhte lashi amyu ni kaw pyi dai mawa nan kaw na anhte amyu tai mat ai ni nga, n mai tsun sai le i dai ni gaw, anhte masha nan rai mat sai gaw. Dai hku ram rai na nga na, ra ga hpe he, mawa dawn wu, dawn lu ngu hkan nau lahkawng hpe he, dawn nga jang gaw, Jinghpaw gaw lahpai rai nga. Dai lahkawng e he, dai palawng dai ni shuk kau rai ma, nan dai gaw yu. Dai sak hpung ga, lai wa lai sa hpe ma yu, gumhpraw mung hta sha mu. Rai timung, ndai ni n htuk n htak rai wa kun, hpa rai kun, byin jang nang de lang da shana, ngu na tawn kau da hku rai nga. Tawn kau da na, dai yan hpe sin kau da shangun, mawa re gaw lak jang he, dai gaw kang hta sha na he ram ram lu mat wa. Nang du ni gaw kaji kajawng he n jaw masu i, lawm lawng gaw sumpu kaw bang kau hku rai nga. Dan na lu su wa, lu su wa hpang gaw, htaw mawa ga du hkra bai, maga ga hkawm na he, wora ga e nga na yu shangun ai yan hpe htaw de rai he, hpa baw mara re nga gaw n chye ai, mara tawt lai na mawa hkawhkam ni gaw rim tawn kau sa, sat kau hkyen yang he, anhte Jinghpaw du ni a masha he re gaw, mungji du ni masha he re, ngu na tsun ai da. Sai yang nang de bai san dat yu mawa ni gaw, re ni nanhte masha re nga taw nga. Dai ni yu rai nga gaw, i chye taw nga jang, re anhte masha re, shing nga jang wa hkam shaw la mu, ngu nna, gumhpraw kyu lawze masum hte bai wa shaw la. Wa shaw la na she, rai ne gaw, wo de bai n htang kau sa, mawa nan gaw shuk ai ni re ngu nna, Manje ngu shara gaw, ya dai kaw na mying kaba gaw, mungwun du ni nga rai nga, kaja nga mungwun de ni hpa bren ni, maran du ni rai ma, dai ni kaw wa nga shangun de, dai kaw wa Sam ni ma nga jang he, Sam de bai n htuk, Sam ni san seng, mawa dai ni gaw myaw mya re jang he, n htuk jang he, le ya na tang mung nye ngu ai ra gaw, shakrin hpa pa, hpun mung n tu re dai gaw, dingsa sa dai kaw sa nga shangun, nanhte shuk ai masha ni re, dai kaw nga mu, ngu na, re kaw na, mawa mung na shara n-gup shaga kai shaga la na law wa ai mawa ni rai ma ai, ra gaw. Ra ni mung ya she mungwun bama ngu sa tin, anhte hpe roi dik ai ngu ai ndai labau tsawm she rai, gawt pyi gawt kau ra na gaw rai nga, chyeju tara n nga ai ni rai ma ai. Ra Kukang gaw, dai hkum yet rau nga na he, jinghku jingyu, shaga nam, lashap layang kaw e nga na law wa majaw, Maliba nga ai. Ya, Kokang jet ni gaw Maliba rai sai, dai Jinghpaw du ni nga shangun na law wa ni. Rai timung, ra ga de jang gaw, anhte ni, Wunpawng ni wa n kamsan du sha nna, shanhte nan nga kau shangun sai ga rai nga. Kokang gaw myit na, Maren sha re. Maren sha re, dai dawn wu dawn lu, dai ni e shaga bang da ai ni rai ma. Dai na hpaga ga na shung na ya, nang de bai tawn ai ni, munggun bai nga mat wa re rai ma. Dai majaw, Kokang a labau ra ni mung anhte hte madung rai nga. Anhte Wunpawng ni hte madung re. Dai ya na munggun dai ni mung anhte a lamu ga kaw nga shangun ai ni re. Dai hpe shi gaw maga mi de nang Myen hpang de kap nna, ya anhte matu ju shana pyi byin taw nga ai. Dai zawn re ni hpe ramma ni tsawm sha chye ra. Dai hku rai na nga mat wa re, nga jang gaw ya, pre-historical na gaw, labau ni gaw dai Sam ni hku na ka da ai ni gaw nga ai, dai ni hpe anhte kaw ma nga ai, anhte ma zing da sai, dai re ni. Gaw, ra ga, prehistoric, prehistoric sai sai. Bai daw shara ya gaw, ndai, Before English Empire in Shan State ngu ga le. Mai sa. Mai sa. Dai ten hta gaw, anhte ka da ai n nga timung, Myen ni ka da ai, English ni ka da ai ni nga wa sai le i, ndai mungkan mung jawt nna le mi chye wa sai gaw, English rai n shang ai ten hta e, mung myit sindi ga hta gaw, anhte kring mading rai mat sai gaw rai nga. Kring mading rai mat ai majaw, English ni ka da ai hta gaw, kaning ngu tsun na dang ang dai, Myen kaw na tsa ye saya Doctor Kyaw Tet ni gaw, kaning nga ka da nga ai. Ndai Lahta Sam mung, ya anhte gaw mung myit sindi ga ngu le i. Dai Lahta Sam mung nga jang gaw, mung myit sindi ga ndai gaw, htaw Muse Namhkam, Kuthkai, Lashu, le, mung myit du hkra rai nga. Ndai Mandung, Namdu ndai ni hpe ngu mayu re. Ndai shara hpe gaw, Kachin ni magra tawn da sai re da. Ta 100 zawn magra tawn da ai hku re da. Ning di na nyit dat na sha ra. Mahkra shanhte a lata rai mat sai he, English ni du ai majaw, kaga ni myu ni shanhte kata ai, n apyat mat ai re, nga hku rai nga. Dai gaw teng ai labau le i, shanhte nan ka da ai re. Nga jang gaw, anhte gaw gade ram n-gun ja ai ngu, anhte na wa ndai system wa grai jaw ai gaw, shi na mungdan up hkang sha, laika hte n chye tim dai wa le i, gara hku nna salang ni tawn ai, bupoi tawn ai, amyu langai hte langai n-gun gang hkat ai, majan byin wa jang, kaning rai ra ai ngu, ya na ni pyi n chye na rai nga. Ai majan byin wa jang gaw, ndai anhte na kumla ni nga ai le i, dai hku rai na, ndai ari hte shan nung jaw gam dat jang gaw, script ga nga ga re, shi chye nan chye, n sa nang ai mung, sa nan sa, chyawm script gaw, dai hku re ni rai nga, dan jang e, manu mana hkrit ai gaw, dai na system gaw mahkra de gaw, grai wa krap dagra re ni rai taw jang she, ndai Lahta daw de, grau na gaw, shanhte Jinghpaw ni gaw mung myit sinli ga ngu ai gaw, mung myit ngu ai gaw, htaw ya na mung myit ga hte, ndai Kudawng ga, ndai ni mahkra hpe, Namdu ga du hkra gaw, mung myit ngu na, ndai daw hpe gaw sinli ga ngu, sinli hta gaw, anhte Wunpawng du ni gaw mahkra 49 re gaw nga, ne byeng lum 49 lawm ai. Dai majaw shanhte Sam ni gaw 49 mung nga rai nga. Rai timung ya, labau hpe anhte bai sung sung sawk yu ai shaloi gaw, 65 re, Jinghpaw du ni. Shanhte dai 49 ngu gaw dai pa wa kaba ai ni hpe sha shalawm ai hku rai ma ai. Grai nkau mi 2900 dang sha rai tim, du hku nga ai ni nga le, nat mung n bung ai le. Dan re ni, dan re ne byeng du ni mung nga ai. Dai ni gaw shanhte n shalawm kau hku rai, gaja wa anhte hpe hti jang, 65 ram nga ai. Dai ni gaw, ra lahta daw de, up sha taw hku rai nga. Grai, atsawm sha crack system chya chya, anhte up sha taw, sanat mung hpai dan yang shanhte a re. Dai kaw na shanhte up taw, le lu daw rai jang, ndai Kudawng ga de rai jang gaw, shanhte gaw dek du ni nga ma. Dek nga hkra 26 re. Dai majaw anhte lahta daw na, ne byeng du ni hte maren sai re, shanhte rim pa wa gaw, ndai ne byeng du ni gaw grau shingkang nga, dai rai dek du ni gaw, nkau mi gaw palawng kahtawng ni rai nga, tim dai up ai gaw dek du ni rai sai, Jinghpaw ni. Dai hku rai nna, ra ga ting e up sha taw hku rai nga. Ning rai nna up nga ai ten hta she, anhte nga sa ai gaw, myit tsun ai hte maren, laika n chye jang, kalang lang gaw laika gaw sam gu hte shapraw ra, rai jang gaw, sindi tsaw bau wa hte mung, hpawng nam ngu galaw ra hku rai nga. Anhte gaw shanhte kata nga ai ma n re. Sam du ni mung anhte a kata nga ai n re. Anhte na gaw coexistence ngu ai ladat re, coexistence jawm nga, jawm galaw sha ai. Dual cooperation, lahkawng ga de dai hku chye na hkan na galaw mat wa ai. Shanhte a laika mung n chye prat re majaw, shanhte demarcation gaw gara kaw re ni? Jinghpaw hte nanhte jarit gaw gara, jarit gaw maren sai re. Rai timung, chye na hkat ai nga ai. Dai gaw hpa re ta nga hte, shanhte sam ga hku gaw, nam ing dalau di yu tai, ahka ing ai hkaw na mai galaw sha ai shara gaw sam ni nga ai shara re. Hpai jut dalau di yu hkang, ndai yi galaw sha ai wan hkut mawng ai shara mahkra Jinghpaw na re, dai hku sha shanhte masin dan dai. Na shata ga li ga law nga hkat hkra e dai kaw na nga ai shara re, ngu ai hku na rai nga. Dai sisip government gaw mahkra rai nna, Sinli gaw, dai ya na nanhte du ga na re, Sinli myu i. Dai kwai kwai Ze U kaw du hkra, Htura de rang, ya na Namchyalap kaw du hkra rai nna, nang Lashu lam de rang, Mungli ngu kaw du hkra. Lera de, Hupik rai jang Jinghpaw du ni na bai rai mat ai. Lashu de, Mungli pran rai jang gaw, dan re kachyi kwai kwai sha. Dai ngan re, shanhte Myen ni grai nga jahkrit ai, tingni tsaw bau nga ni, dai kachyi ai re. Nga ai mahkra Jinghpaw du ni, ne byeng du 49 a shara ni re. Tim, gaja wa gaw 49 n ga, 65 re. Dai ni ga re. Dai hku rai nna, di sha na nga pra hkrat wa ai hku rai nga. Grau nna gaw, adan sha anhte shara re ngu gaw, hpa baw majan byin wa timung, sam ni gaw galoi majan n htam ai le, anhte sha htam ai. Lachyum gaw anhte shara re. Dai majaw, hpa hpyen mi shang wa wa, anhte gaw makawp maga ra. Madu re ga rai nga le i, anhte gaw, anhte Wunpawng sha ni sha gasat ra. Ga shadawn langai mi tsun nga nga yang, ya labau laika ni hta hkrak sha nga ai. 1769 ning kaw na, 1778 ning ram du hkra, 17 ning Miwa hte Myen ram ram chya hkat ma. Htaw na Miwa htim hkrat wa, e jang nang de na Myen mung htim lung wa, re kaw she wa chya hkat nna, hpang jahtum gaw kadai ndang dam re hku rai nga. Shan anhte shara lai na, wa gasat ai le, htaw ya na Mungyu, Namhkai Mungyu ngu ra hku akying chya hkat ma. Namhkai Mungyu gaw chya hkat taw ngang she, Miwa ni mahtang na wa jang gaw, masha ni ga shang ai rai nna, yit hka n lu mat wa ai ni dang, Myen mung yit hka n lu mat wa sai, hkawng ga de dai kyin sai. Dan de jang e Miwa, dai General Myin Zui ngu wa, dai wa he lagu shi hkum shi sat kau na he, ma ni hpe tsun da, ngai si mat ai hkum tsun lu, shinggan htang wa sai le, i majan mung bai n tut sat mayu mat sai. Rai nna, tsawm sha lagu lup kau shangun na Myen ni hpe gaw, kai, Anhte nanhte gasat timung n mai dang ai, anhte mung n mai dang ai, nau na wa. 17 ning ram na mat wa ga, dan e. Yang e Myen ni gaw hkap la nna, mai ai, ngu nna e, ceasefire galaw kau gaw rai nga. Ceasefire galaw kau ai she, le, Inwa de na gaw, ya sadan jaw sai gaw rai nga. Nang wa kayang wa mu nanhte. Wa ai hte gaw, ndai gaw, num labu hkap bu ya na, ngu na di dat sai gaw, hkawhkam wa ai dan ngu jang, hkrit sai gaw, Myen dai ni gaw. Dai gaw e, nwa gwi mat na e, Myen dai ni gaw yak taw mat. E na yu, shanhte mung yit hka gaw n nga jang gaw, Jinghpaw du ni mung n tsun ai, kashun sha wa rai sai hku rai nga. Kashun sha wa rai jang she, dai ya na mungbaw lam gale hkyet ngu da mu ai. Dai nang Manpying ga de yu wa ai lam de gaw, Jinghpaw ni hte shawng chya hkat ma. Sam ni kadai, chyi pyi baw pyi n sharawt gwi. Jinghpaw ni de gaw, Myen dai ni, Miwa ni gaw wa mat sa. Shanhte tsa hkyuk hte maren e chye na, Myen dai ni le de n wa gwi mat sai le. Inwa de n yu wa gwi mat. Yang e dai hkan kasawk sha hkawm n yu wa hkraw rai mat jang she, Jinghpaw ni hte chya hkat nna, dai gaw, anhte mung mu ai gaw, amyawk kaba ni n lu ai rai nga jang gaw, hpung kaw hkap na shagrip ra sai gaw i. Dai gaw she, nlung garap rap na, nlung dat jahkrat, tinang shagrip jaw ai hku rai nga. Dai hpe ya, shanhte Myen mi hpung gaw ma, Mintan kung nga nga, Myen dang bum nga rai nga, Jinghpaw ni. Shanhte n chye na, hpung gaw Mintan kung nga. Dai hku ga da ma ai, dai gaw Myen num na si mat ai. Dai jang he nkau mi gaw, magwi hte hpa hte re he bai hprawng hkrat wa ni, Jinghpaw ni he atsam sha shadu sha taw hkra, shanhte law nga le, Jinghpaw ni gaw du ni, permanent hpyen dap n nga gaw, ra jang he hkyin la ai ni bai rai taw jang gaw, shanhte gaw hpyen hpung kaba hku ya jang he, atsam sha shi shadu sha, Myen ni mu hkra ma, du sha na he shan hpyi ni hte shapyaw dan da na, Myen du sai ngu hku na bai hprawng masu. Di jang he, Myen dai ni gaw, Jinghpaw ni hprawng sai ya gaw, yu kawsi taw nga ai, sha gaw hpa re. Dai shan hpyi shapyaw ni he gadoi sha, gadoi sha ren gaw, tsa bai nang ren gaw, n-ga bang he, lawan n lu shaw mat dai ten he, tsam sha yu dan shang shagrip gaw. Dai gaw magwi da si, masha da si, dai na, manu mana, dai gaw lu rim la kau ma. Rim la kau sha pyi 60 jan ai. Myen dai ni 60 jan mat ai hpe, Jinghpaw du ni gaw garan la kau le. Maran du ni kaw du jang gaw, Maran ngu la kau. Lahpai ni la mat wa hpe gaw, Lahpai ngu la kau. Dai majaw ya, tsun ai gaw, tsun yang htaw kun, Lamawng ngu ni gaw, Lamawng ngu ai kaw na amyu ni re nga hku rai nga. Shanhte mying shanhte matsing ai. Rai timung, anhte Jinghpaw gaw Jinghpaw hku rai mat sai le i, Lamawng a kaw na yu hkrat wa ni gaw Lamawng ngu gaw. Dai hku na, rai ma, anhte ra mung hkawm ga hkan nga ai, dai mung hkawm salang wa madu jan nan dai Myen kaw na re, shanhte ma chye ma. Dai Maran ngu la sai le, Maran hku na nga mat wa. Dai hku na re ni nga ai. Yet na anhte htaw ra Jinghkang hkaw hpya ai shaloi nkau mi lu la ai hpe Miwa dai ni anhte Lashi ngu la kau sai le, dai Lashi. Ya, gara hku hkai hkai shanhte gaw Lashi hta, dai hku di kau dabaw hku rai mat ai. Dai na, anhte dai labau dai gaw, tsam sha chye ra ai. Dai gaw shagre kau hte, hpyen hpung kaba rai nga gaw i, manu mana e re gaw, mun 2700 ram re gaw, dai hte wa ayai mat wa nga jang he, manu mana, yit hka mung yak le de mung n wa gwi mat, rai nna he, nkau mi gaw nang ga leng ngu gaw, ga leng nga sara nang i du ga nang gaw hkai na nawng n tsan ai mai 9 ram hpai re. Dai Dumbyak ngu dai gaw he, sa sumpum chyawng dai gaw le, numhkai hkap ma ni ai le, nga sa shi shang nga ai, dai gaw na, atsam sha hkan tat galaw hkra rai na she nga, Jinghpaw ni hkan na mya sha wa ai hte amyu myu rai, rai jang he, ya na, na hkyem du ni, bam waw du ni rai nga, ra ni hte dai ga leng hkan na ni pawng na, shana e shang hpya kau ai. Lawt dai pyi kachyi yang nga da, nhtu hte shang hpya kau nna, yu n tsawm hkra, sai gaw dai hkan myen ni si chyawng ai, dai u hka gaw dai bai mang bai hta sha nna, u hka chyang ai pyi hkyeng mat ai ngu nna, dai Dumbyet mare hpe ya, Galeng ngu rai nga, ya hta Galeng ngu chye ma. Galeng ngu le chyum gaw. Galeng ngu gaw, u hka jahkyeng ngu ga re, dai u hka, dai u hka ngu gaw, u sam hku rai nga. U sa hta sha yang sai hkra nna, u hka ngu chyang ai baw htung e hkyeng mat nna, Galeng ngu re. Dai ni gaw anhte a labau dai ni tsawm chye da ra ai hku rai nga. Dan rai na, Myen ngu gaw moi kaw na, loi n hkru n kaja baw re ngu hpe i, dai kaw na shanhte bai nhtang hkrat ma, ni ning ram shanut sha ai hku rai nga. Hpang jahtum gaw gara hku shin hkrat ma ai kun gaw n chye. Bai gaw, anhte n dang hkam mat wa na yu, yawng, dai nhtang mat wa masai. Dai gaw, tsun mayu gaw, anhte shara, si hkam ai anhte ya re. Tinang shara n rai hpa, n rai, shanhte si hkam mu le, Sam ni, n rai, Palawng ni si hkam hpa, n si hkam kwi gaw, anhte gaw, gade n-gun, dai majaw, maya, a maning de, 2012 ning hta, ashe ni hte hkrum ai shaloi ngai dai tsun ai. Anhte na mentality gaw, masha gade law ai n law ai ma, galoi mung n taw ai. Kadai hte hkrum ai ngu na ma, akyu jan tsun dan ya i? Kadai. Nau myin htuk nan, nin shan ni galaw nga ni. Ai, ne sa hkrum ai mung ra ni rai nga, MILF ningbaw ni hte sa hkrum ai. Anhte na gaw, gade law ai, hpyen law ai, n law ai, anhte galoi ma n yu ai. Shanhte gade hpaji chye n chye, anhte bawnu hta galoi n san ai. Shanhte n-gun gade kaba ai ma galoi n san, anhte na sawn ai langai gaw, anhte shara gaw kadai wa tawt lai ta, ngu dai sha re. Dai sha galai. Anhte shara re majaw, anhte si na dang na, n dang na ma n chye, shakut bai gaw, dai hku ya re. Dai hku na Myen dai ni gaw, bai lu kawt nhtang kau hku rai nga. Dai kaw na gaw, hpang de gaw, rai de lung ai mung, n nga sai. Rai timung, hpang daw hkan e, ndai Sam Tsaw Bawa gaw, shanhte hte matut mahkai grai nga le, laika mang nga, re majaw, dai myit tsun ai koi koi re Sam Tsaw Bawa dai ni gaw, shi hte galoi matut ai. Dai yang gaw, Sam hkan nau ni shada ndai hpang daw ai, 1800 jan hta jang, shan nau ni shara kashun hkat wa na e, Tsau Naw Seng ngu ai lakhtak e, Hkun Sang Tun Htung hte n htuk hkat wa jang e, dai Tsau Naw Seng a kasha Seng Naw Hpa gaw, tara wa hkrit nna he, hprawng ai gaw, le Myen de n hprawng lu, htaw mungji du ni kaw he hprawng lung wa, anhte gade n-gun kaba nga gaw, dai hprawng jang Myen n shut kut. Dai hku rai nga. Ndai English rai n du wa ai ten na, i anhte gade pa wa anhte a Wunpawng sha ni myit hkrum ai hte, ndai shara madu hku na jum tawn da ai ni re ngu ai hpe, chye na lu na matu le i. Dai hku na, anhte nga lai wa sai ni re, labau tengman ai lam ma re, dai ten hta dai ya, Seng Naw Hpa a lakhtak e shanhte hta n htuk hkat wa ai shaloi, Myen gaw tsit kye lahkawng wa tawn nga. Sinli kaw ai tsit kye langai mi tawn, le Mawmit kaw tsit kye langai mi tawn. Re dai gaw, Sam Tsaw Bawa ni e shayu kau sai. Yang hka Sam dai ni gaw, gade n chye hprawng jang, myit na zawn mungji kan hprawng ai. Ra, Mawmit Tsaw Bawa mung hprawng na nang Jinghpaw ni kaw sa nga rai jang e, Jinghpaw ni gaw makawp maga ra masai le i, tinang shara ma re majaw. Dai shanhte hpe, anhte naw hkye la myit law, Myen ni dai hku rai nga, tsit kye nan wa dung ngu gaw, ane sung gaw hpyen la hkying nga ram hte, dai hku nga taw mat ai le. Shanhte n mai dang mat rai jang le, anhte gaw, grau law ai ni naw nga ai, Manmaw ga de, ndai Jinghpaw ni naw nga ai, rai nna bai htet la, tinang dai Sinli hkaw sa, tsit kye dai ni mahkra sa kahtam hpya kau na, Seng Naw Hpa nan bai shadun, dai hku re nga, le Mungmyit Tsaw Bawa hpe mung bai shadun, Jinghpaw ni gaw, anhte myit n kaja yang gaw, nanhte mung yu naw, anhte ngu na re, anhte myit gaw asan sha re, rai, nanhte bai dung, dai hku na, ngu gaw, mahkra ndai wunlit sinli ga na lawng lam mahkra gaw anhte jung tawn da ai ni re. Dai hpe English ni ma Bhamo Gazette hta e ka ma ai, kaning nga ta nga hpe, mabyin mabyin mahkra ningpawt gaw Jinghpaw ni re ngu ai, dai hpe shanhte ka da ma ai. Nnan e gaw n chye le i, Amyen ni, Sam ni hte la rai na zawn na n re dai. Mahkra, mabyin mahkra, Evans dai ni a ningpawt gaw Jinghpaw re ngu hpe, shanhte ma chye na dai hku ka da. Dai hku rai nna, anhte gaw Sam ni hte myit na zawn coexistence dai hpe anhte kaji kawa ni gaw asan sha chye na na woi nga ai ga rai nga. Shi htawng shapraw tim gaw mai sai tim dai hku n re, pyi naw bai makawp maga la, ndai arau nga, shanhte mung gade mung n shut kau, dai hku rai nna nga, lai wa ai anhte a shara re ngu ai hpe, htam hpang de kashu kasha ni dai chye da jang he, anhte wa Sam kaw sa machyu nang ai zawn, ya ma ni nkau mi gaw Myen mung nga jang, Myen mung gaw anhte tsam mari hpyi na matep nga ai zawn, dai hku byin ai, Sam mungga mung dai hte maren n re, anhte gaw madu hte re. Dai hku ngu hpe chye na na matu ahkyak ai ngu hpe i, tsun dan mayu hku rai nga. Dai hpang gaw, grai galu galang rai na re, rai tim ya, dai mi tsun kangai hte tsun ga. Dai gaw ya zawn na wa pawk bai sha. Ya gaw, dai English bai shang wa ai hpang bai tsun na.